suba kawang jani. Duh, Déwa, yén sampun sangkaning punika sampun uningin ragan. Buin padasa. Nah, yén suba tawang cening totonané, patut arisa indiké marginé patut tinglasang cening. Encén tut paling melah. Duaning marginé makéh pisan punika kawéntenannyané, jani patut entasin cening né pinih luungé. Kénkén carané amang entap. Buina asapuniki, sapunapi punika indiké pacang sida ngamarané? Sida tepuk né pamuntat. Buina mangdén sida kapangguhang punika ring pidaging mabuatnyané. Tetujon anaké idup. Malih makadi kawéntenan punika pisarat sang sané sida mandeg iring jagaté. Wantah Sang Hyang Alepasang. Nggih, punika tan sios wantah makadi Ida Sang Hyang Kamoksan. Yén suba sida kapanggih. Inggih, yén sampun sida raris kawéntenannyané punika kapangguhang. Tongosé langgeng setata. Kapangguhang punika wantah genahé sané setata degdeg lajer. Ditu uripé tan obah. Duaning degdeg lajer punika janten pacang nénten angguhang urip sané wénten paobahannyane. Suud pecah adining pejah. Ten pacang sida ngamangguhang buat sédané. Ring sukané tan parasa. Ring sajeroning kasuka biuh dayan punika nénten punika pacang karasanin. Manduh saking suka palsu. Lan punika ring kaliangan kasukané punika sané majanten baos bogbog. Nemaiku paduh kita. Sané pamuputnyané punika wantah kan punika ring sajeroning punika duh kitané. Malih atmané manranjana manesti. Lintang sasah. Inggih maliha makadi sang rumaga atma sané manglarang punika gagelaran nesti sida pacang ngamangguhang sengsara. Kauguh bagania. Kan punika sané kan punika ring sangkaning pangawak. Kan punika ring cilitnyané. Ento ban besi baraké. Sada kaguling punika antuk besi sané barak nyapnyap. Kaguling ya kanti empuk. Duaning pangulingannyané panes maliha antuk api bara mawetu kaguling punika dahating mangemputi. Katektek, katebih-tebih. Maliha sada katektek, malih punika sada kebisbis. Kapulang ya maring kawah. Kadurus raris jeg kaleblebang raris irika ring kawahe. Lawas nia siu taun. Suénnyané punika kaleblebang irika wantah makadi kawéntenannyané siu tiban. Dadi enti kakadukang patlatah. Duaning sué di kawahé punika manados entip wéntenannyané ada kaadukang drabdab. Raris kasambahang buin. Punika sada kagorékan, malih punika sada kasampeh-sampehan. Tiba maring mercapada. Kan sambehnyané punika sida raris iriki ring merca sekala. Pepelian beliné suba. Inggih buat kaiwangan beliné né suba lintang. Liwatang tengah suba jani. Inggihan punika lintangang, lintangang sampun né mangkin. Pragatang da buin ngenehang. Jangkepang sampun kadi asapunika, sampunang malih pikayun-kayun. Pang da nyusung terus ngatup. Mangda nénten sida raris mangliput punika buat kawéntenannyané panresna. Upasama nyenyap sapang. Patut raris dagan punika antuk pangaksamané sida antuké manah. Mangdén bersih purna suda luir sapatika. Mangdén sida punika ngamangguhang raris kabersihan kaparda punika mangdén setata ngamangguhang. Nanging yan malih kawekas. Nggih, nanging punika yén malih raris sida lantaran. Ring pacang nitise malih. Lan punika ring sajeroning punika pacang manibui. Dumadak yang titah suwéca. Dumugi makadi pangayan Ida Sang Hyang Suksema sida raris asung. Mangdén nyamalih matemu. Asung kawéntenan Ida raris sida manibakang manresti sida raris indiké pacang matemu. Kadi néné suba-suba. Waluyana punika sakanting punika sané sampun sida lintang. Dadi besik buin iraga manyama. Setata kawéntenané matunggilan punika dados raris indiké masuci. Madé Grantang nika capan. Critayang né mangkin minakadi dané I Madé Grantang. Kamantuké saking carik. Sampuné budal saking umah. Pamarginé alon pisan. Yan buat pajalan dané Madé Grantang wiakti dakating dabdab alon. Antuk lesuné kalangkung, kalangkung. Saduaning wit sangkaning lémpor dané kadakatan pisan. Wadurané liu nyapa. Minakadi punika para jadmané sané wénten ring margi-margi, patah punika sané manyapatin. Maring margi. Irika ring lantang marga. Mangatonang Madé Grantang. Rikala ngaksi minakadi dané I Madé Grantang. Sampun rauh maring umah. Critayang kocap sampun napak rauh irika ring jeroning umahnyané. Bapannyané manyagi-agi. Kala punika raris minakadi bapan dané Madé Grantang manyagi-agi. Jeg sahasa ngembak pianak. Saipun parikusa nambel punika pianakipun minakadi dané Madé Grantang. Tur maningguk miwah nanjung. Manyambak maniktik tur saha manampel. Madé Grantang yang kebat-bat. Ipun I Madé Grantang tan mari punika jaka welang kebat-batipun. Miter cai. Eh, cai Madé Grantang magedi, cai Madé Grantang, cai. Nirdon bapa ngerahang ida. Ten paguna pesan, jebul déwék bapané ngadang cai, ngenyahang cai. Rauh ring Tanjung Rijasa. Sasampuné napak rauh irika ring Tanjung Rijasa. Ditu kelah luih. Kala irika wiakti dakaté Duka langot pisan. Minakadi punika sakancan watek bojoge sami-sami pada ganjung-ganjung. Ada ngempak carang kayu. Samalika wénten punika sané nyipak-nyipak capak taru. Muka kata ngalap sekar pagulanto. Yan buat kakantenan ipun i bojog, yan umpamayang sakadi punika anak ngalap bunga, saha ipun jak paglendok. Ada ngalap Samalika wénten malih sané metik buah-buahan. Ngrebutaken rawangan. Saha ipun magarang ngajak timpal-timpalnyané. Rasu Griya lan Sibalu. Yan inargamayang waluya paridabdab Sang Sugriwa kalih Sang Subali. Ngarebutin Déwi Tara. Rikala dané ngrebutin punika I Diah Tara. Truna laksana. Minakadi Ida Sang Sumitra Putra, Sang Laksmana, Ida mangantinin. Sareng ring Sang Rama Déwa minta kasih. Ngamiletin mungguing pamargin rakan Ida Sang Rama Wijaya. Saha saha nunas ica. Rawana mamalasa. Asapunika yan umpamayang mungguing timpal-timpalipun mamasahan. Titiang jana Sunantara. Inggih Ratu, puniki sikian titiang wong pakumaran. Nista lacur manumadi. Dahating tuna tiwas. Sapuniki sikian titiang manyerwadi. Ya. Mararapan sukalagawa. Suka wénten mungguing gapgapan titiang, larapan titiang punika wantah suka nglimbak, suka bébas. Catur bakal tiang pasti. Samaliha patpat mungguing babekelan titiang sumeken. Suka duka larapati. Inggih punika kasukan, kadukitan, sangsara, maka pamuput punika pada. Nika wantah tiang tiku. Sané patpat punika wiakti setata, setata pundut titiang. Titiang mawasta iya tamtam. Yén mungguing paraban titiang, titiang madan iya tamtam. Nyadia titiang tangkil mangkin. Wit sangkaning sarat pisan puniki sikian titiang mawinan pedek tangkil sané mangkin. Ring Sang Ayu sané telas tunas titiang. Sarat titiang pedek tangkil ring Ida Sang Diah, inggih, sané telas punika né mangkin lungkurang titiang. Mungguing punika sang sapasira ugi sané prasida mitetin krian, krian indria. Brangti genta guna kanti. Maka pamekas sida mitetin bregedegane punika. Kocap ngardi panjang yusa. Kabaos sang sida asapunika, sida ngwangun panjang umur. Tur ngantikang budi ané. Samaliha sida ngawetuang pikayunan sané bersih. tampah teleka. Déwa Buta. Sami asih. Ida para batara watek bebutan, sami-sami kahanan suéca. Nyambung ayu pada lulur. Asapunika taler semetoné doh nampek, sami kahanan tresna sayang. Nekati menadi élah. Punika pridabdabé sané seka, mawastu dados dangan. Alo teka asing alih. Elah pesan punika rauhnyané, napi luir punika sané saratang rereh. Kéto tuhu. Sang nyidayang ngeret indria. Asapunika pisan kawiaktiannya punika sang sané prasida mitetin rian katian indria. Pengawi tiwas. Yan umpamayang sakadi punika pengawi sané nista daridra. Dana pangrumrum rumejati. Wiakti kalangkung nista ring sajeroning pamuji. Santa mirib ngawe cacang. Sinah indiké punika sané ngawinang punika céda. Depan beli mati hanyut. Nah, panggayang idepang suba déwék beliné ngalain ngemasin mati, mati wit sangkaning hanyut. Hanyut di segara wera. Mati hanyut irika ring pasihé sané linggah. Nanging beli beliné. Sarat pisan mapangindikan tekén adi, adi sayang. Ngarorobin ban bunga. Sanget beli mapangindikan, lautang beli rurubin ban sekar, adi. Sané sedeng kembang sari. Sakéwala rurubin men beli ban bunga, enéné mengpeng kembang, indik sarinipun. Kapangita mulilinga. Samangdanya minakadi punika, ita mulilingan. Nah. Maguyang ipun marebut. Samangdina ipun isat pada utawi ita mulilingan, magarang ipun mangaras mangrejeng. Di sawan beliné mangria. Mangda ipun bumiang tanpa pegatan ita mulilingan, mangriang di layon beliné. Kéto hati bilih beli ring nira. Aduh, adi, adi ayu. Tuah akéto pisan buat sarat ngidih beliné arepé tekén adi ayu kesayangan beli adi. Waduh, Ratu. Mas Mirah Sang Luwih Ratih. Nyunar galang. Singgih Ratu, Ratu Mas Atma Juwitan titiang Iratu. Iratu winaluya Ida Sang Hyang Supatingsu, sané suéca mibakang sinar saha mangalangin. Nah. Etis kadi daya. Yan inargamayang winaluya tirta sanjiwani. Wantah Iratu Yakti, maka pangruatan punika sang sejaka sané nandang ulangun sedih. Baya sakit. Titiang nyumbung. Puniki sikian titiang, nénten ja sangkaning ngajum. Ban tembé titiang mamanggih. Saantukan kadi tembé pisan puniki sikian titiang ngamangguhang. Jegég sakadi mirah. Ngamanggihin anak ayu sakadi angganing Ratu puniki. Ya. Pantes dadi pasar caksu. Inggih, sandang pisan sampun angganing Ratu dados peken panyingakan, dados panontonan. Jantos wénten kesengsayan manah titiang. Duaning asapunika, mawastu wénten mungguing kasumelangan, kasumelangan idep titiang. Selang ring déwék mangipi. Sumelang titiang ring déwék titiang, napiké puniki titiang ngipi? Yén bangun méh mirah kicang. titiang ngipi, pradé raris bangunang titiang, sinah sampun amani Ratu, nénten wénten. Magerengan. Uduh cening, sing julung tuyén kapradé mayegan. Di paon ngarepin nasi. Apa buin ké magerengan di paon ngarepin gogo. Melahan malu madahar. Pinih luung, jalan ja malu majengan. Sawiréh suba tengai. Saduaning yan rasayang bapa, né suba rainané tengai. Nyanan buin wawané. Ah, nén, nén bin siep buin walinin. Magegonjak ajak telu. Nén buin walinin marembung ajak cening katiga. Enda nanging dasa aja matungkal. Sakéwala nyan cening, da pesan, ba cening, ba kaliwat nyan cening, piwal matungkasan. Ngepang dana sajan sengit. Apang sing nyan mawastu, sumayan sayan brangti, sumayan sebet. Basang puyung. Salah tampi mula énggal. Sawiréh yéning kaliwat luih, kaliwat lapuh, sinah suba mawinan mawastu énggal salah trima. Sampun tetes galang tanah. Critayang kocap sampun pedas tatas rahina. Ijaya Prana mapamit. Minakadi dané I Nyoman Jaya Prana majalan. Nilayan Sari ya bengong. Minakadi dané Nilayan Sari mawastu ipun bengong, belbelan ipun. Yék matané deres pesu. Oh iya, anak sinyané ngrebeh, ngrebeh ngebah. Ijaya Prana kacapan. Critayang mangkin minakadi dané I Nyoman Jaya Prana. Ngasih-asih tan logas ipun matinggal. Ngapiulasin pesan dané saduaning dané nénten las ipun ngalahin. Pamuli laut majalan. Anugi raris dané nglantur mamargi. Pajalané nolah-nolih. Yan mungguing pamargin dané Jaya Prana wiakti setata jak tulah-tulih. Nilayan Sari maninjau. Dané Nilayan Sari pun manonton ngwaspadayang. Sarwi ia makubun-kubun. Saha ipun makuduk-kuduk. Ijaya Prana macingak. Minakadi dané Ijaya Prana raris ngwaspadayang taler. Tansah sedih, magantung-gantung di mata. Tan mari nandang sungsut sedih saha marawat-rawat ring sajeroning. Yén minyak lacarya ninggal ikning. Inggih, yén perperade punika ilengis, lasipun ngalahin punika iapi. Asina pacang padang. Majanten pisan punika igeni jaga padem. Makeplek suwut mangending. Mawastu igeni utawi api. Makesiu usan ipun tumulah mending. Wong idup payu kejang. Usanipun urip kadurus, kamunipun padem. Kala goyang tan sida rem di galis karing gampang. Inggih, perwi kenyekan Kisah uyang, nénten mrisdayang gelis sirep. Punika kantun élah pisan, kantun gampang pisan. Ring pabinan rebang. Nah, lautang dini di pabinan beliné. Adi sirep. Beli sanggup ngatangin. Misadia, misadia suba déwék beliné lakar manggadangin ragan adiné. Ambil manyo sohang ramong. Tur saha samilang beli nyuab-nyuabang buat roman adiné. Kadang lawang né manyit sing. Nglantur lantas beli ketungkul, ketungkul miak-miakang saha menyiksikin. Ngiras nyangkrim imirang. Saha ngaras tur maning nyangkrim, ngrangkul tur ragan adiné. Ngupak-kapak ngurut susu. Kadung ja kapah-kapah buat upah beliné. Yan sida beli ngusap-ngusap nurojan adiné. Icalang lad lamad wedak tur mandeseng. Saha beli ngilangang buat lad, lad pupur adiné, tur saha beli pacang mamantesang. Anjanané patuh sodi. Winuncén ané sandang lakar usud-usudin beli. Imi raja menang mangayang. Tuah ragan adiné jang ngepil ngoyong. Aduh, cening pianak bapa. Uduh cening. Makadi sentanan bapané né. Saking lacur jua numadi Wit sangkaning sekala lacur, to ragan ceningé manyerwadi. Ngawi saking tulis I Déwa. Yan rasayang bapa, menawi wit sangkaning babekelan ceningé kéné, sesuratan ceningé. Tinggal mémé pari alih. Lacur to ragan ceningé, nu madéwék cerik kekalahin ban ibu. Idep bapa lintang sedih. Nah, yan buat manah bapané, kelangkung sungsut sedih pesan, tuh. Minah cening tinggal ibu. Nglumanahin to ragan ceningé kekalahin ban biang. Sana mangkin bapa. Mawastu ibu ko jani déwék bapané, Neng. Satata kaliput sedih. Tan mari déwék bapané kaliput kaawurin bang sungsut sedih. Kalut lacur. Ngajak déwék bapané di buka jani. Kan Kresna mulat. Kala punika Ida Sang Prabu Késawa manyingakin. Tehar maka ri parata. Raris ngendikayang ring Ida Sang Arjuna. Manglak sing tangani. Mangda mangorayang utawi menembak ring tangan. Karya Wresni aroga. Ring tangan masih Ida Sang Satyaki sané dahat parikusa. Oh, puri Srawa pinana. Kala punika raris Ida Sang Puri Srawa katembak. Tunggal ribau. Nuli ketas irika ring lengen. Désa Parda. Olih Ida Sang Arjuna. Karuna krana Satyaki padangga. Punika makawinan Ida Sang Satyaki jag lepas utawi kelés. Ka puri Srawa cumacat. Kala punika Ida Sang Puri Srawa manyida. Sang Arjuning Prang. Nyéda Ida Sang Parta irika ring payudan. Dusta pakraman nira. Antuk leteh parudapdap Ida. Pracidra ling niraja. Manyingse, manyingse, cai Sang Arjuna. Asapunika babaos Ida Sang Puri Srawa mamatbab. Majar palaguna kita Korawa tinutku. Raris nyawis Ida Sang Arjuna, "Eh, cai Sang Puri Srawa, solah cai Korawa tan kulat awake." Nguni linaning Abimanyu. Nah, dane malu ane ibi daweg matin pianak awake Sang Abimanyu. Tak pracura. Sing ke cai Betari Singsih. Salih tira Betari. Mungguing sapacingak Ida Hyang Kunti. Kresna wau dadi. Ring Ida Sang Prabu Kresna wau rauh. Kadi sinakarikan tuas temar. Waluya kasekarin pikayunan Ida Lebor. Arsi Puharisti. Ledang sakéwanten mawor sungsut. Atuturian merapa asun. Ring Ida Sang Prabu Kresna pernah kaponakan. Luir Sang Pandawa dateng. Sakadi Ida Sang Gangsal Sanak punika sané rauh. Waranan nira tekang Punika makawinan Ida rauh, rauh manglut. Angget sang teka mararu. Ulu kantan Ida Sang Rauh nyablek. Tehara warahi gengning. Aduh. Ngraris ngemaosang indik kabuatan kadukitan Ida. Ngandehi ri sira. Sané manetekin ring Ida. Saha sira emas seru. Maduluran wecanan Ida sareng. Dening lu lagi pinegu. Saantukan toyan panon Ida tan mari, tan mari kaandet. Ida tiki bapa pamangku. I déwa puniki Sang Prabu maka upat tiangé. Mariang rekepelaru. Sida mangusanang biang nandang sungsut, nandang sangsara. Sawulat saguyung. Apang sida man icening tunggal tetujon, tunggal sasenengan. Muang Sang Panduat Temaja saweka. Ring Ida Sang Pandawa punika pianak mémé makejang. Kacarita né mangkin. Ida Sang Atma Inggih. Kawinursita raris né mangkin. Mungguing pamargin Ida Sang Maragatma. Ngajekang mamargi. Mungguing pamargin Ida Sang Maragatma irika ring ngajekanginang. Oké. Gunung Alas kalintangin sawat pisan. Menawi akéh pisan mungguing Gunung Alasané dahat madurgama sampun kaentasin. Maring marga tiga rari. Masadekat. Kocap raris sampun rauh irika ring tetelu marginé, raris Sang Atma mararian irika. Duaning lesun tan sipi. Rehning Ida Sang Maragatma dahating lempor pisan mamargi. Cening bagus mangdén satuaning lantur. sisia sareng sami, sumangdenya indik tatuane malang ngalintang sakadi mangke. Jalan ketang tekang. Lan nene buka jani, angseh-angsehang buin abedik jani. Diastun suba banget wengi. Ya, diastun juga laki sakadi mangkin sampun kalintang wengi. Sambil murub ngliwatang mata kiap. Lan dini sareng guru melajah maurukin, nah sambilang masih nglintangang aripe. Wanjer pada danan. Nah, caritayang mangkin, makasami wong jerone edan. Pang lalis pada magedi. Nah, nenten lascarya raris pacang matinggal. Sing atona pada lengah. Asing-asing sane manyingakin pada meneng blegbegan. Sapaut ring Raden Daluh. Rasa-rasa cumung ajeng ring Ida Sang Raden Ajnaswari. Tapa dane tapa sudra. Napa luir puniki panjak sudra? Kenyah ing manis. Nah, api luire sida raris nak kenyem sane nyunyur manis. Pakang raras sayang kutang. Nggih, indik subawan dane pakang raras sayang-sayang masubayu, masubawa. Pang jero pada mangucap. Punika raris watek gong jeroné mabebaosan. Rawas saling tunikin. Nah, rasa-rasa wong jeroné makasami saling tundikin raris. Ngikuman ipakang raras. Ngaremugang indik punika kawéntenan dané Pakang Laras. Déning ia pada suluk. Duaning acepané ia sareng sami pada-pada adung raris. Pasera koné. Tan pegat. Yan mungguing basé miwah lanjaran tanpa pegatan medal. Saling limpatin ngabang ipakang raras. Rasa-rasa saling kiwa ing pasih niki maktayang pasuwuh. Aduh, sapasira ké sané ngawinang ragan ceningé mangemasin pada? Cai sing ngelah dosa. Yan mungguing matin cainé sing pesan ngelah pelih. Antarang rang gara-gara bisbis. Sané ngawinang cai mati, ento patut rongrong bes-bes uli kedituan. Mati teruna Duaning ragan ceningé padang, ulian ka eka praya. Menang Atmané baba samping. Irika raris mangulayang mungguing atma jiwan dané I Baba Samping. Aning Atman dané I Baba kasampik. Nuju punika jagat suwung. Bangké lumlum putih gedéné. Yan mungguing sawandané babah sampik, nyanak gading putih lumlum. Kadi basa masih nguda. Yan umpamiang layon dané babah sampik, sakadi basané sané kantun nguda. Kagiat kayuné manyingak. Mawastu tengkejut mungguing pikayunan Ida mangaksi. Sang Nakula rauh nangkil. Nyingak Ida Sang Nakula pedek rauh tangkil. Ngandika Ida manyapa. Mawecana Ida saha manyembrama. Dumas mirah wané cai. Uduh cening, cening Sang Nakula sesayangan bapané cening. Lasya cai teka mai. Tan kahanan sengkala teragan ceningé teka mai di buka jani. Buka tong ada mangrungu. Yan rasayang uwa, kadi rasa sing ada sing wani ngrengayang ragan ceningé. Musuh yatna mageglaran. Punika mesehé pada sayaga magegebagan. Ngarencana yudané mani. Ngwilangin indik siaté néné buin mani. Raris matur Sang Nakula saha sembah. Kanugi raris mahbahang atur Ida Sang Nakula saha bakti. Mula sulit mamunahang saktin indria. Sayuwakti dahating sengka pisan punika indiké mucehang kawisésan indria punika. Yan tan tasaking semadi. Yén pét pradé nénten paripurna punika ring sajeroning yoga. Sangkania buata. Punika awinannya sandang saratang ugi. Suluhin ban sastra gama. Patut punika siwarin antuk kecap aji aksara sastra agama. Susila maka pangabih. Laksanané sané ayu punika maka pangemban. Antuk gemetan uli raris kanti lingsir. Punika sandang tekekang pisan ngisi saking raris jantos odah. Sang nyidayang ngurip indria lan manah. Mungguing punika sang sané prasida mitetin krian indria miwah pikayunan. Panjang yusa ento kapanggih. Sinah panjang umur punika jaga kapangguhang. Langgeng jroning yoga. Tur maning dahating pageh lajer nglarang punika yoga semadi. Luput saking papa klesa. Sinah lepas kalis ring sajeroning papa neraka. Pangan kinum wibuh sami. Ri sajeroning pabuktian tetayuban tan kirang punika makasami. Nyama braya sami asih tulus bakti. Asapunika taler semetoné doh nampek, sami pada tresna sayang tur maning subakti. Pinjang semeng madabdaban. Pasemengan kari ngruput bénjang. Punika raris makinkinan. Sang makarya mamargi. Punika sang magaé raris, raris jag majalan. Nah. Misarat ring dana. Praya kedeh ring punika padana. Nganggén antuk tuyu. Majalaran masrana nganggén punika wit sangkaning imput tuyuh. Ngaruruh amerta. Rikala manyaratang rereh punika pangupa jiwa. Mamupuning kulawarga lan weka. Mangda sida manyanggu punika para kulawarga asapunika taler ring para pianak makasami. Kang manyama braya. Punika patut anggén jalaran nyambungang iraga masemeton manyama braya. Ritepanging mauri. Ri kenjekan sakantun katunggun baan idup. Malih nguwuh kawiguna. Samaliha mangda sida ngawuhin malih antuk kagunan. Nyambungang bekel tuhu. Mangda sida nglanturang nyambungang indik babekelané sayuwakti. Manglungsur suécan Ida. Indiké manunas minakadi asung panugrahan Ida. Duk prangastiti. Suéca Ida manugraha. Patut incepang astawayang, mangda Ida Ica mapanugraha. Reramannya kejot. makejut rikala miarsayang mungguing atur bebaos dané I Gedé Putu Cupak. Nartayang adin tan sisi. Rikala ipun nelatarang mungguing adinnyané makadi Madé Gerantang tan madué iwang. Sak manah né kalintang Mawastu jeg kaosekan mungguing pakidepannyané kalangkung pisan. Nah. Rasa tuara sida ngucap. Kadi rasa guru rupakannyané nénten sida ngraos. Éling kaping raga sisi. Saduaning I Gedé Cupak sampun rumasa inget ring padéwékanipun pelih. Ngopak pianak gangsar tindak. Tina budi. Marasa pulihipun saduaning ngwelang pianakipun nénten madué sisi. Sadurung tiang mapamit, Uduh bapa, sedereng puniki sikian titiang ngalahin bapa. Aksi sembah titiang bapa. Durus waspadayang dumun mungguing sembah pangubaktin titiang bapa. Mugi, mugi setilar titiange. Dumadak dumadik, risasampun titiang matinggal. Urip bapa bagia jumah. Mungguing sapanyeneng utawi idup bapane, prasida mangguh kasukan, mangguh kasubagian iriki ring jumah bapa. Muah belin titiang I Cupak. Samalika punika nyaman titiang makadi dané I Putu Cupak. Apang tuara nemu kéweh. Dumadak-dumadik ipun mangda nénten ngamanggihin baya pakéweh. Pamit sampun titiang bapa. Inggih bapa, makacutet né mangkin puniki sikian titiang. Nglungsur, nglungsur mapamit titiang bapa. Ngiring. Sineb antuk kidung sagrahan sané anggén Lalu Laranira. Lalu Laranira. Nasa sama. Putra nira pejalan. Laki bisira sumangku. Ri putra luruki nusa. Ginambal ira. mangkin sareng-sareng ngeningang manah. Om Atmo Tatatmo Niratmo Antaratmo Namo Swadha. Om Swarga antu moksantu sunyantu morcantu. Om Ksama Sampurnaya Namah Swaha. Nggih sampun, ngiring mangkin ngaturang suksma nglantur parama santi. Om Dewa Suksma Parama Cintaya Namo Namah Swaha. Om.